tsa tsheb nyob rau ntawm kev. Muaj ntau zaus lawm uas peb nov qab hais tias tsis yog peb xwb thiaj tab tom tsav tsheb rau sij hawm ntawd. Kuv tham no kuv tsis yog tham txog cov tsheb uas tab tom nrog koj tsav ua ib ntxaig ua koj luag ntawd, tab sis kuv tham txog cov xyw uas nws tau nyob thaj tsam koj tab tom tsav tsheb ntawm ko txhua txhua hnub. Koj puas tau xav lawm hais tias yog ib tug neeg tuaj tag sim neej rau thaj tsam ntawd lawm, ho tseem tshuav dab tsi nyob rau ntawd? Leej twg ne ho yog tus uas tau tag sim neej rau ntawd, thiab cov uas tau caum peb los vaj los tsev? Qee zaus thaum peb tsav tsheb peb twb laij peb qhov rooj ntawd los, tej thaum nws tseem ua tau peb hnov hais tias zoo li tsis yog peb xwb tab tom zaum dhau peb lub tsheb. Tej thaum yus tsav tsav tsheb ua cas koj ntsia mus rau nram qab ntawm yus daim iav, ho muaj tsheb lawv koj qab. Tej thaum koj ntsia ntawm koj daim iav mus rau nram koj lub rooj nram qab, koj yeej paub lawm hais tias tsuas koj tib leeg nyob koj lub tsheb xwb, tab sis mas koj ntsia mus cas muaj ib tug neeg zaum nrad. Tej qho zoo li no koj xav hais tias yog dab tsi? Koj tseem ntsia mus cas los yeej nyob rau nrad, es koj yuav ua cas? Hmo ntawd yog ib hmo uas lig lig heev lawm, twb yog thaj tsam 1 moos 30 yav sawv ntxov uas yuav kaj ntug ntawd, kuv mam sawv tau kev pem Sacramento los mus rau nram Fresno. Kuv tus kheej ces kuv tsis nyiam tsav tsheb deb deb li no, feem ntau yog txoj highway 99, tab sis vim muaj hauj lwm thiaj yuav tau khiav txoj highway no mus mus los los rau ob lub nroog no. Thaum kuv los kuv txawm xav rau kuv tus kheej hais tias, kav liam mas, tab txawm tias los lig no los twb tsis nim muaj tsheb thiab. Ces kuv txawm tsav los ib me pliag ntev loo los txog rau ntawm lub chaw sam roj nyob rau Merced los yog Turlock. Kuv txawm xav tias yog kuv tsis nres ntawm no ne ces yuav deb lawm, tsam ib pliag roj ho tsis ntau ces kuv ho mus tsis txog rau nram zos, ces kuv thiaj los nres sam roj rau ntawd. Thaum kuv nkag mus them nyiaj rau hauv lub chaw sam roj no, kuv tseem hnov tus neeg luj khoom los yog tus neeg uas sau nyiaj hais rau ob niam txiv uas kuv ntej ntawd hais tias, yog kuv yog neb ces kuv yuav tsis nres. Tab txawm hais tias yuav tau uv los yuav tau uv tiag kom mus txog rau nram zos loj tso mam li sim hauv na. Kuv tsis paub hais tias yog ua cas tiag, tab sis kuv hauj lwm tau ntev ntev rau ntawm no lawm. Muaj ntau ntau tus neeg uas los dhau thaj tsam peb lub chaw sam roj no lawv yeej piav rau kuv tias lawv pom ntau yam tau tshwm sim rau lawv. Tab sis kuv tus kheej kiag los kuv yeej tsis tau mus sim, kuv tsuas hnov lawv tham xwb. Kuv yeej tsis kam nres, tab txawm tias kuv yuav tau nres. Kuv muaj ntau ntau tus phooj ywg lawv tau tham rau kuv lawm tias thaj tsam lub hoob nab ntawd mas yog koj nres ces yeej muaj xyw, yeej pom ub pom no txawv txawv kawg li. Tab sis kuv tus kheej kiag ces ua hais kuv yeej tsis tau mus sim kiag. Thaum uas nws hais no tag rau nkawd, ces tseem ua rau kuv muaj ntsis hnyav siab. Thaum kuv tawm hauv lub gas station los yog lub chaw sam roj no los ces kuv yeej hais rau kuv tus kheej tias, kav liam, qhov ntawd tej zaum tsuas lawv lam tham hem neeg xwb. Hmo no thaum kuv rov qab los kuj yog ib hmo uas no no kawg li. Kuv kuj tsis tso kuv lub hij los yog lub cua sov hauv tsheb, rau qhov vim tias yog tso ces yuav ua rau yus haj yam nkees thiab haj yam tsaug zog. Cas tos nco xwb kuv tseem hnov zoo li kuv yuav tau mus sim hoob nab, hnov zoo li uas dib zis heev lawm. Ces thaum no los txog nrab ke lawm ces kuj tsis muaj chaw sam roj thiab lauj. Tib pliag ntawd xwb ua cas kuv txawm sim pom daim paib hais tias chaw so los yog chaw tawm so ces nyob tsis deb ntawd xwb. Thaum no ces tseem ua rau kuv nco txog tus pog lub luj khoom uas nyob pem lub chaw sam roj pem hais rau ob tug niam txiv ntawd. Kuv tseem hais rau kuv tus kheej tias, yog hais tias yuav tau tso zis rau ntawm lub rooj kuv zaum no los tej zaum kuv yuav tau tso. Yeej tsis muaj ib hnub hais tias yuav tsis muaj ib qho yuav ua tau rau kuv kom kuv nres kiag mus tawm rau lub hoob nab no li na. Tab sis mas zoo li uas thaum kuv xav li no los hais no kuv tus kheej xwb ces, cas zoo li tseem muaj tib yam dab tsi uas los mooj kiag rau kuv ntag lauj. Ces kuv txawm hais rau kuv tus kheej tias kav liam, tej no tej zaum tsuas yog lawv lam tham haiv neeg xwb, yeej tsis muaj dab tsi uas yuav txaus ntshai li os. Tawm kiag xwb ces siv kiag hoob nab tsuag tsuag ces rov qab los ces pais xwb na. Kuv txawm hais li ntawd rau kuv tus kheej. Cas kuj muaj hmoo thiab, thaum kuv tawm kiag los rau ntawm qhov chaw hoob nab no cas ho muaj ib co truck los yog ib co tsheb 18 lub log kuj nres pawg lug ntawm lawv qhov chaw ua rau cov tsheb loj no nres. Thaum pom li no kuj ua rau kuv ib nyuag tso siab me ntsis. Ces kuv thiaj xav tias, o, kuj zoo thiab mas, li no ces kuj tau luag kuj muaj neeg lawm. Cas kuj yog muaj hmoo thiab, thaum kuv nkag kiag mus rau hauv lub hoob nab los yog cov hoob nab ntawd, cas ho pom ib tug poj niam Meskas dawb nrog rau nws tus me nyuam tub me me nyob rau hauv hoob nab hauv. Ces kuv kuj tsis saib nkawd zoo thiab, kuv maj maj thiab ces kuv dhia dhia mus siv hoob nab tag, kuv tawm los ces kuv ntxuav tes ces kuv txawm tawm los mus rau tom tsheb lawm. Thaum kuv los mus txog rau hauv tsheb ua cas txawm pib no no lawm, ua rau kuv ib ce saum pob qav kawg zom zaws, tab sis kuv txawm tias li no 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 thiaj ua rau yus tsis tsaug zog. Thaum no kuv kuj tsav tsheb tib pliag ntev loo, cas tos nco xwb kuv txawm sim pom ib lub tsheb lawv kuv qab li thaj tsam tsib lub tsheb deb ntawd. Thaum pom tias muaj tsheb lawv qab lawm ces ua rau kuv thiaj li ib nyuag tso siab zog, thiaj xav hais tias, o, ib nyuag tau zog tau luag me ntsis lawm. Ces thaum zoo no ces kuv ib sij ntsia ntawm nram iav kuv lub taub hau tsheb mus rau nram qab, kom pom tias yeej tseem muaj lub tsheb nyob rau nrad ua luag thiaj li tau luag. Tab sis ua cas twb tsis ntev kiag li lawm, cas kuv ntsia no cas tsis pom lub tsheb, tsis pom taws teeb lawm thiab, tsis pom lub tsheb nyob nrad lawm. Tab sis ntu kev no mas nws tsis muaj chaw uas koj yuav tawm tau, tsis muaj kev los tshuav. Ces txawm ua rau kuv ntshai lawm, ntshai tsawv tsawv. Ces kuv txawm xav tias, tej zaum tsis muaj tsi, tej zaum tsuas yog tias lawv ho nres tsheb tom ntug kev siv hoob nab lawv tua lawv lub teeb kom yus txhob pom lawv xwb. Tab sis li ntawd los zoo li kuv dag kuv tus kheej xwb, kuv yeej ntshai ntshai hauv kuv nruab siab. Kuv twb ntshai ntshai kawg li lawm, cas tseem muaj ib qho hauv kuv lub siab hais rau kuv tias, tig mus saib nram qab koj lub rooj. Ces kuv ho pab tsis tau kuv kheej los ces kuv cia li tig kiag mus saib nram qab no cas pom tus pog Meskas puag ta hauv hoob nab thiab nws tus me nyuam zaum nram qab lauj. Ces kuv tsis tau luag los ces kuv mam ntsia zoo zoo no cas nkawd cov khaub ncaws loj loj av ntuag ntuag qub qub ces tus me nyuam txawm quaj pib quaj lawm. Ces thaum kuv pom zoo no kuv ntshai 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 ces kuv tig loo rov qab los rau pem taub hau tsheb no ces ntsia ntsoov rau tom hauv ntej xwb ces kuv txawm hais rau kuv tus kheej tias, tej zaum tsis muaj dab tsi, rau qhov tej zaum neeg hais hais ub hais no, kuv lam ua sab ntsej xwb. Ces thaum no hais li ntawd rau yus tus kheej los pheej hnov niag me nyuam ntawd quaj lub loos lub loos nram qab tuaj ces kuv tsis tau luag lauj. Ces ua rau kuv ib ce txawm pob qav kawg tag, kuv tawm ti nkaus taub hau lauj. Ces kuv txawm rov qab ntsia mus rau nrad no cas tus poj niam Meskas no nws txawm ntsia kiag tuaj rau kuv, lub qhov muag ntsia ntsoov tuaj rau kuv lub lauj. Cas kuv ntsia nws qhov muag liab ploog hos nws ntsej muag mas, ua hais ntawd ntsej muag mas o dub nciab zoo li tus neeg uas nws twb tau tag sim neej twb pib o o lwj lwj lawm. Ces nws daim di ncauj mas qhuav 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 tawg pleb nrees xwb lauj. Ces kuv ntsia rau nws mas nws yeej ntsia ntsoov tuaj rau kuv thiab xwb. Ces thaum zoo li no cas zoo nkaus li nws txawm khoov zus khoov zus khoov zus los rau pem kuv lub rooj ntag lauj. Ces kuv ntshai ntshai ces kuv qw ib suab nrov nrov ces kuv tsuj kiag kuv tus roj ces kuv lub tsheb tso ceev tsis ceev los kuv yeej tsis rau muag ntsia los kuv cia li tso tsheb tua qha los txog kiag rau nram zos no. Tau kuv nco xwb kuv twb los txog rau nram zos no lauj. Ces thaum zoo li no ces kuv los txog nram zos no ces kuv mam pom tsheb, ob peb lub tsheb nyob ntawm ntug kev, lawv kuj tsav tsav tsheb zom zaws. Thaum no ces twb los txog rau ntawm kev tawm uas yuav los mus rau hauv Fresno no lawm ces kuv los nres lub teeb liab ntawd. Ces thaum kuv los nres lub teeb liab ntawd ces kuv mam li rua muag ntsia no cas pom Tus poj Mes Kas no thiab nws tus me nyuam sawv tim sab ntug kev lub teeb liab rau tid. Ces nkawd txawm taug taug kev mus rau tom tus choj uas yuav mus rau ntawm kev txhuam ntawd lawm. Ces tus me nyuam mas tig tuaj ntsia kuv, nws lub qhov muag ntsia ntsoov tuaj rau kuv, kuv ntsia nws lub ntsej muag mas ntsej muag dawb paug, nws ob lub qhov muag mas zoo nkaus twb tsis muaj qhov muag li lawm, tab sis koj pom zoo nkaus liab ploog xwb. Ces cas zoo nkaus li kuv yuav tig los tig tsis tau, kuv cia li yoob tag cia li nres ntawd ntsia ntsoov nkawd xwb. Ces lub teeb liab ces kuv cia li tos kuv nco xwb, kuv cia li hla teeb liab ces cia li tos nco xwb los txog tsev lawm. Tag kis kaj ntug kuv thiaj tham rau kuv niam txog qhov uas tau tshwm sim rau kuv nag hmo tsaus ntuj kuv los tsev ntawd. Kuv niam thiaj li hu peb tus dab laug tuaj, vim tias nws paub saib yaig ces kom nws tuaj saib ob tug yaig rau kuv. Peb tus dab laug thiaj hais no hais tias ob niam tub ntawd mas nkawd twb nrog kuv los puag pem Sacramento los lawm. Ces thaum peb los txog qhov chaw so ntawd, nws tus me nyuam tau siv hoob nab ces nws thiaj li ua rau kuv kom kuv thiaj li mus siv hoob nab, nws tus me nyuam thiaj tau tawm mus siv hoob nab. Qhov uas nws tus me nyuam quaj quaj no ces lawv tseem ntshai peb noob neej dua li peb ntshai lawv thiab. Tos tus poj niam ho ua lub qhov muag liab ploog rau kuv los, qhov no yog nws tiv thaiv nws tus kheej thiab nws tus me nyuam xwb nws thiaj li tau ua li ntawd. Thaum uas kuv pom nkawd nram lub teeb liab ntawd ces yog nkawd tawm, vim tias nkawd twb los ze ze qhov chaw uas nkawd lawv mus lawm es nkawd thiaj li tawm xwb. Kuv tus dab laug los peb tus dab laug tseem nug ntxiv hais tias, ua no kuv puas pom ib lub tsheb uas nws los los cia li ploj lawm. Kuv thiaj nug peb tus dab laug tias ua cas nws ho paub txog lub tsheb uas ploj lawm. Nws thiaj li hais li no hais tias, nco ntsoov hais tias txhua txhua lub tsheb uas nrog koj txav tsheb ib ntxaig ntawd, tej lub nws kuj yog tsheb tiag, tab sis tej lub ces tsuas yog tej xyw uas tau ploj tau tuag rau thaj tsam ntawd. Luag lub sij hawm luag mus mus los los ces zoo li thaum luag tseem nyob saum noob neej no, tej kev no sawv daws yeej siv ces luag los luag yeej siv tib yam. Yus siv yus tsav tsheb mus saud los luag ua hauj lwm txog lub caij ces luag yeej tsav ib yam thiab. Thaum no muab tham li no tag ces kuv thiaj xav tias tej zaum yog li ntawd lawm kuv los ncaj lub tsheb no es kuv thiaj li pom. Thaum nws ploj lawm ces yog thaum lawv rov qab mus lawm. Txij thaum ntawd los ces kuv yeej tsis kam tsav tsheb tsaus ntuj li lawm. Tab tsam hais tias kuv yuav tau tsav, tsam ntxuab hnub los kuv yeej tsis tau luag saib ntawm daim iav taub hau tsheb mus rau nram qab cov rooj li lawm. Koj tus kheej ne, koj puas tau hnov zoo no thiab? Puas muaj tej thaum koj saib zoo li muaj tib neeg pheej ntsia ntsia yus nram qab tuaj? Puas muaj tej thaum koj hnov zoo li tib neeg nyob ze ze koj? Thaum zoo no ces koj tsuas hais rau koj tus kheej tias tsuas yog koj xav xwb, los yog nws yeej muaj tiag.